niat. Sebab kita semua sedia maklum, bila setiap insan yang berada di muka bumi ini mendapati sesuatu yang di depan, pasti dia itu akan berpikir. Kita tahu pikir yang keluar masuk kurang lebih 70.000 pemikiran yang keluar masuk. Maka pemikiran ini memain satu peranan ataupun pengaruh yang besar. Bila kita sebut pikir itu maknanya apa yang sudah kita terima, percaya dan serah pada yang kita pikir. Karena bila kita fikir sesuatu itu, cetusan atau buah daripada fikir itu ilmu. Maka kalau fikir itu mencetuskan ilmu, maka ilmu itu luas. Maka dalam keluasan itu disempitkan satu kesempitan yang mana dengan sempit sesuatu yang luas itu dijadikan keputusan, diputuskan. Maka seluas mana ilmu itu, kita katakan keluasan itu dibagi pada penempatan yang dua, ma'rifataini. Ma'rifataini dua pengetahuan. Dengan dua pengetahuan itu dijadikan pengetahuan yang ketiga, itulah keputusan yang kita putus. Jadi kita kata bermula akhirat itu terlebih baik dan terlebih kekal. Maka tiap yang terlebih baik dan kekal itu terlebih aula dipilih. Yang kedua ma'rifah, yang kedua ma'rifah pertama tadi bermula akhirat itu terlebih baik, terlebih kekal. Jadi baik kekal itu disifatkan kepada akhirat. Maka bila kata akhirat, tentulah lawan bagi akhirat itu dunia. Jadi mendapati dunia dan akhirat, akhirat dan dunia, maka tengok sifat-sifat dunia ini tak kekal. Tengok ciri-ciri akhirat itu kekal. Jadi mendapati di antara baik dan kekal, ada baik, ada buruk dan tak kekal dunia, tentulah kita akan memilih yang baik dan yang kekal. Ya. Jadi wa mithaluhu anna al-akhirata khairun wa abqa. Hadhihi ma'rifatul awal. Ini ma'rifah yang pertama, pengetahuan yang pertama. Wa anna ma kana khairun wa abqa kana awla bil ikhtiyar. Dan tiap-tiap suatu yang lebih baik dari kekal itu, itulah yang aula dipilih. Itu ma'rifah yang kedua. Ma'rifah yang ketiga, fal-akhiratu aula bil ithar. Maka akhirat itu dipilih. Ini struktur pemikiran kalau disusun secara ilmu, tapi berlaku itu secepat mungkin. Ya, kita bawa kereta tengok jalan antara dua itu mana, oh ini lebih selamat, oh ini lebih cepat. Cepat itu berlaku. Bila bicara ilmu seolah tersusun pertama, kedua, ketiga. Bila real life ini, kenyataan hidup yang kita depani, bukan tengok satu, okey, tetapkan ini satu, tak berlaku itu. Dia cepat, ya, spontan pemikiran. Tengok kita mendapati situasi, oh benda itu nak jatuh, mana kita nak pergi, sini ke selamat, kita akan buat dengan cepat. Mendapati dua ma'rifah ini, dua pengetahuan, kita akan select, kita akan pilih yang terbaik. Itu kenyataan. Ya, ma'rifah ini kepada ma'rifatan salisatan. Ya, kepada dua ma'rifah itu kita nak bawa kepada ma'rifah yang ketiga. Dua pengetahuan. Jadi kita keberadaan ada kita ini, ada fikir ini, kita didedahkan
dilintangkan. Jadi kita ini sentiasa mendepani kesedaran kita, hadir kita ini dengan dua. Macam malam ni nak datang sini tak datang, dua ketiga, dua. Daripada dua itu nak datang lah, datang rasa berat, tak tahu itu berapa tahun saya nak habis ini, ya. Besok pula, besok kerja tu nak pakai semua, tak pergi pun lama juga tak pergi, ya. Pergi buat macam naik bukit lah, ya. Datang juga macam kereta naik, bawa gerabak, satu naik bukit, bawa gerabak pula lagi, jenuh pun, tarik, ya, sampai tempat kesampaian yang dan ni anak datang. Dulu 10 minit lah, dia kurang selesa sebab dia datang tu dah berat. Itu pertimbangan setiap kata kita mendepani sesuatu keadaan bila buat keputusan yang kita buat itu, maka bila kita ikuti dia itu, tahap keputusan itu bagaimana? Mesti dipantau, dilihat niat kita. Maka di sini kita sedar, kita fikir dua pengetahuan sampai kepada satu keputusan itulah yang kita qasad itu niat kita lah, qasad kita, kehendak kita. Jadi qasad kehendak itu mencetuskan hal. Kalau qasad kita itu tulis, kalau qasad kita itu memang betul-betul tidak ada campuran itu campuran ini, yang masalahnya ada niat kehendak itu, qasad jelas itu, tapi ada campuran. Campuran inilah mulalah dia macam dia fikir sana dia ada berbunyi yang lain lagi, tidak tulis gitu. Ya, bila kalau katalah tak ada campuran, ada hal tak ada pula. Sepatutnya bila kita fikir sesuatu pemikiran sampai kepada satu keputusan dengan ma'rifat ini kepada ma'rifah itu pemutusan, itu yang kita qasad. Bila kita qasad, patutnya qasad itu menimbulkan hal. Kenapa menimbulkan hal? Sebab sesuatu yang kita putus, yang kita tetap, aku nak ini, aku tak nak itu, maka dalam pemutusan itu sudah ada, dalam pemutusan itu benda yang kita putus itu benda yang manfaat atau mudarat. Jadi ini kecenderungan kita, ini kecenderungan mailul qalbi, ini kecenderungan hati ini sentiasa sebelah mana yang untung, mana yang rugi, mana yang manfaat, mana yang mudarat. Apa juga yang kita buat, kecenderungan kita sentiasa dilihat pada sudut membawa kepada maju jaya cemerlang ataupun mundur gagal malang. Maka sesuatu yang kita buat itu, kalau apa yang kita buat itu kita nampak terang, ini dengan perbuatan ini pasti maju jaya cemerlang dunia wal akhirat, maka tentulah kita akan putus nak buat itu. Macam kita beramal umpamanya, kita buat putusan, okey, pemutusan yang putus, aku nak jaga sembahyang, aku nak sembahyang 5 waktu. Tentulah di sebalik pemutusan itu ada sudut yang kita pertimbangkan, yang kita sudah bicara, yang sudah kita hisab hitung kira. Pada hisab hitung kira itu sudah sampai pada perbicaraan yang kita bicara ini. Di bawah pembicaraan itu ada hisab hitung kira, penghisapan, penghitungan, perkiraan. Hisab hitung kira ini dilihat pada sudut manfaat mudarat. Hisab hitung kira manusia ini dilihat pada sudut manfaat mudarat, dilihat pada sudut untung dan rugi, dilihat pada sudut sama ada aku buat ini akan membawa kepada maju jaya cemerlang atau mundur gagal malang. Ya, sama ada aku buat ini menyehatkan atau menyakitkan. Itu mesti ada sudut-sudut yang mana sehat sakit ini, sehat berharga, sakit ini tak ada harga. Jadi itu ada sudut qimah, penghargaan pula. Jadi sistem nilai. Pikir manusia itu ada sistem nilai dalamnya. Bila dia hisab hitung kira ini ada kaitan dengan harga nilai mutu, penilaian. Mana penilaian ini pula berhubung dengan
penilaian. Harga nilaimu itu kebenaran yang nampak, harga nilaimu itu kerohanian yang tak nampak. Jadi orang yang menerima keimanan, ini kepercayaan ada sesuatu yang ada, yang sebenar-benar ada, mendepani tiada. Mendepani tiada ini segala makhluk. Sebab Allah itu wujud. Ya, wujud itu, akas bagi wujud itu mustahil ada. Mustahil tiada. Maka sekalian makhluk ini tiada. Itu maknanya Allah wujud. Lawannya Adam. Adam maknanya tiada, artinya tiada. Bila kita kata artinya tiada, maka sekalian makhluk ini tiada. Itu maknanya. Kuning juga itu, sekalian makhluk ini tiada. Mana? Boleh tiada. Boleh tiada. Maknanya kalau sekalian makhluk ini tiada, mana boleh tiada, boleh ada. Mana jaizal wujud. Itu lawannya itu. Bila kita kata Adam itu tiada, bukan dilihat pada satu sudut makna Adam tiada, maknanya Allah mustahil, Allah tiada. Kalau kita sudah isbat Allah yang maha ada itu, nak isbat lagi mustahil Allah tiada, patut isbatannya menetapkan maka sekalian yang ada ini, sekalian makhluk ini, sekalian yang lain daripada Allah, kullu ma siwallah adam. Mana sekalian yang lain daripada Allah tiada. Cuba kita terima ayat itu. Maka sekalian yang lain daripada Allah itu tiada. Duduk sejenak di situ. Jadi ketika itu yang ada hanya siapa? Kalau yang ada hanya Allah, senang tak hudur? Senang tak hadir ingat kumpul dengannya? Yang susah ini, yang lain itu masih kita hisab hitung kira. Perbicaraan kita pada hisab hitung kira itu masih ada yang lain daripada Allah itu. Ada yang bertahap, ada sungguh pun. Ada Tuhan ini ada, tapi ada macam ada. Sebab ada tak nampak. Itu perbahasan wujud baru ini. Perbahasan wujud dengan Adam. Adam artinya tiada. Maka yang lain, tiap-tiap yang lain daripada Allah tiada. Yani boleh tiada, boleh tiada. Yang lain daripada kullu ma siwallah ada. Wujud maknanya perbahasan bila di sebalik lain daripada Allah yang ada ini, tiap boleh tiada, mana kullu ma siwallah, tiap-tiap yang lain daripada Allah itu tiada. Ketika itu bila kita meletakkan wujud Allah itu sebenarnya ada lah itu, sehingga yang lain daripada Allah tiada. Habis kita nampak ada bagaimana ini ada jaizah wujud, ada yang diadakan. Bukan macam ada sifat nafsiyah itu, ada yang tidak dikenakan dalam satu kerna mutlak itu. Di pengisbatan ada itu sendiri sudah kuat kukuh, luar biasa. Jadi bila mana kita sudah tetap pada satu penetapan pemutusan apa juga yang kita buat putus, maka ada situ pengaruh. Macam niat tadi, oh aku nak datang. Bila datang itu keputusan, maka timbullah satu hal di dalam aku nak pergi. Maka nak pergi tempat kita pergi itu tentulah pertimbangan kita pada situ, sama ada baik ataupun tidak baik, sama ada puji ataupun keji tempat kita nak pergi. Ya, sama ada tempat kita nak pergi itu tempat yang membina kita atau membinasakan kita. Sudut-sudut. Jadi bila kita dah terang, jelas, nyata, bersih, tidak bercampur, kesatuan dan keselarasan kenyataan tempat kita pergi itu,
terang jelas kata ini tempat manfaat yang banyak, bertahap mutlak. Macam majlis ini, kalau sudah nampak pencerahan tempat kita nak pergi itu, sebelum kita pergi dah nampak harga nilai mutu kerohanian yang paling tinggi, lain dari pergerakan kita bila datang sini. Sebab terpusat, tertumpu kepada harga nilai mutu yang berkait dengan kerohanian, rahmatnya, nikmatnya, takrimatan wa maghfiratan. Yang mana rahmat, nikmat, takrimatan wa maghfiratan ini berhubung dengan fadlahnya, kurniaannya. Kurniaannya itu kurniaan yang mana kalau kita teliti kurniaan itu satu kurniaan yang paling berharga, bernilai, bermutu. Tidak ada yang lebih berharga, bernilai, bermutu melainkan kurniaannya. Maka apakah kurniaannya itu yang paling berharga, bernilai, bermutu? Daripada tiada kita kepada ada. Ada kita ini, terus ada kita, dan ada sedar. Jadi titik tolak penghargaan, harga nilai mutu, mana sudut menilai sesuatu, menghargai sesuatu berhubung rapat dengan ada kita, terus ada kita, dan ada sedar. Yang mana ada tiga ini, ada, terus ada, dan ada kesedaran ini yang paling berharga, bernilai, bermutu. Bila sedar manusia itu, ini harga nilai mutu yang pertama dan utama, maka merasai penghargaan itu menyebabkan dia bila datang majlis-majlis yang ada hubung kait dengan pemberi tiga itu, maka penglibatan orang itu dalam majlis itu bertahap, pusatan tumpuannya tinggi. Tapi kalau dia tidak dapat buat hubungan itu, dia sedar, dia tahu pada ilmu, tapi dia tidak tenggelam karang di situ. Dia tidak banyak masa memusatkan tumpuan di situ. Hanya sekadar tahu pada akal pencerahan terang, tapi tumpuannya masih melihat pada yang nampak. Hati dalamnya tidak terpaut, belum terpaut lagi, belum terpasak, belum tersentuh dengan apa yang dia tahu pada pengetahuan itu. Hati yang dalam itu belum tersentuh pada sudut cita rasa yang selari dengan apa yang akal dia tahu. Cuma akal dia tahu, tapi belum tercetus cita rasa yang selari. Itu hal dia. Jadi banyak kita hari ini beramal dasar tahu, tapi hal tak ada. Kalau hal ada pun sikit sangat, mungkin sekejap. Lepas itu yang banyaknya buat. Akhir daripada tahu, rasa, buat ini praktiklah. Kita datang pada majlis kebesaran, kemuliaan ini, majlis kebesaran, majlis ketinggian, majlis kemuliaan ini. Ya, jadi mulia tinggi majlis ini. Dapatkah kita saksi kemuliaan, ketinggian, kebesaran? Macam kita nak pergi, kalau kita pergi majlis, satu majlis orang yang ternama, kalau majlis sultan umpamanya, kalau kita nak pergi majlis itu, bagaimana kan seram sejuk, ada protokolnya, pakai bagaimana, bahasa yang digunakan pakai bagaimana, jumpa orang itu bagaimana kedudukan, mesti duduk tempat, kan protokolnya itu ya menyebabkan kita pun jadi seram sejuk, ya, like nak berjalan masuk ke lain macam jalan kita pun bertukar. Kita jadi orang luar biasa hari ini, ya kan? Mampu kita buat dia, ya, mampu kita buat orang luar biasa, ya, cerah segar kita duduk ke lain macam, ya, dengan tengkolok, dengan apa, atau kepiah hitam ke apa, adalah dia punya protokol itu. Kada majlis apa yang kita anggap sebagai kebesaran, kan lain itu hal. Jadi ilmu kita mengenal pasti membawa kita kepada makrifah, kepada satu yang berharga, bernilai, bermutu, yang mana harga nilai mutu ini pada kebendaan ataupun pada sesuatu yang ma'nawi, hassi dan ma'nawi. Hassi ini pada kebendaan nampak, macam satu katalah satu kereta yang cukup mahal, kita saksi kereta itu, tayar dia bagaimana, catnya bagaimana,
desainnya bagaimana, buka pintu pula kita tahu ke dalam bau lepas. Ya, kereta itu. Jadi berapa bilion kereta itu umpamanya? Ini 1 miliar. Ya, baru keluar. Tengok, ambil zoom in, zoom out, kita duduk telefon. Bagi ahli-ahli yang betul-betul terikat dengan kereta-kereta ini, lain macam. Ya, kita pun kena belajar pula dengan dia. Macam mana dia? Kita tak rasa macam dia rasa itu. Kita pernah tumpang sekali juga, tengok dia rasa. Dia cerita, ini kau tak nampak ini, lain. Kita, betul juga, kita tak nampak lain. Dia nampak. Ya, warna di sini, kita tengok ini dia ada lipat sikit. Lipat pun ada. Kita tak nampak kita semua. Nampak. Bila satu orang itu terpaut hatinya pada sesuatu yang berharga, bernilai, bermutu, lain kan matanya menyaksikan, lain telinganya mendengar. Dia bila start enjin, dia dengar, oh, kita dengar enjin kereta berasa apa ini. Bagi dia, kita pun terkejut. Nak pensar apa orang ini? Ada zikir, kita pun terkejut. Macam apa kita ni? Dengan enjin, pum pula. Kita tak perasan kita enjin saja. Lain. Jadi orang yang memandang sesuatu yang berharga, bernilai, bermutu, dia punya wiring di dalam lain. Begitu juga ahli jam. Jangan main. Ya, dia kalau tengok jam itu, kalau kunci itu bunyi kering, macam mana kering, terus ada perbicaraan dia, kita dengar kerak-kerak saja. Bagi dia telinga, lain macam lah. Dan lain dia punya hal. Nampak? Jadi tak sama, dia wiring kita di dalam itu ada kaitan dengan benda yang kita pandang. Yang kita pandang itu yang kita sudah hisap, hitung, kira, bicara, yang sampai pada hisap, hitung, kira, bicara, kita sudah sampai kepada pemutusan ini berharga. Ya, ini nama jenama ini. Kalau kau sembang sebut Rolex sekali lagi, dia terkejut. Jam apa? Dia tak boleh relax. Dia tak boleh relax. Betul kan? Betul ke ni? Betul. Itu baru nama. Sebut nama kita, tidak nama Rolex kita. Tak ada. Macam orang kampung yang datang Rolex. Agak bagi Rolex kan relax. Apa? Bagi dia jam. Kan tak sama penilaian itu. Sedangkan benda itu memang berharga. Macam kanak-kanak juga. Kau lihat anak-anak, kalau kita ambil sejongkong emas, kita bagi sejongkong emas, mungkin dia balik dalam rumah. Tapi kalau kita ambil kereta plastik, bagi dia itu wiring dia di dalam. Ya, kita cuba nak tarik perhatian, tak boleh perhati kereta plastik itu. Cuba kita nak bersembang, tangan nak berapa, nak pegang kereta plastik itu, kan tak sama. Semua itu ada kaitan harga, nilai mutu dan pencapaian masing-masing. Ya, jadi kita berada di muka bumi Allah ini, majlis yang paling besar, majlis yang paling mulia, yang paling tinggi. Inilah dia, majlis zikir, majlis ilmu, majlis semaya, majlis ibadah. Ya, tak kira di mana saja, kemana saja, siapa saja. Bila sebut majlis, yang mana dalam majlis itu diperingatkan, disebut kalimah Allah, diperingatkan tentang kampung kekal abadi yang sedang kita tunggu, yang sedang kita menjalani. Ini yang paling besar. Tidak ada yang lebih besar pada itu. Tahu kita pada pengetahuan, tapi mesti diperiksa, adakah kita merasai itu? Adakah kita mengalami merasai apa yang kita tahu pada akal itu? Adakah tubuh kita merasai apa yang akal tahu? Sehingga apa yang tubuh kita rasai pada akal tahu itu menyebabkan kita terjaga, menyebabkan kita berjaga, menyebabkan kita
Sentiasa mengawasi, perhati, jaga perkawan, tidak tanduk kita, persembahan kita, ya, tuturan kita, sebutan itu pun bernilai. Sebutan ini satu sudut terang itu kalau kita lihat macam kita sebut zikir umpamanya, la ilaha illallah, sebut zikir, macam sebut benda yang sama, ya, 1 jam 2 jam apa bernilai kan? Sedangkan sebutan itu ada kaitan dengan apa yang disebut, madkur yang disebut. Yang disebut itu sebutan satu yang ada kaitan dengan yang kita sebut. Kalau majlis ini majlis kebesaran, majlis ketinggian, maka sebutan kita, gerak diam kita, pemikiran kita, tumpuan kita, ingatan kita, semuanya ada kaitan dengan kebesaran yang kita imani. Itulah ketinggian, kemuliaan yang kita iman, itu yang kita percaya, itu tak ada yang lain lah. Tinggal lagi sekarang sukar so benda itu tidak nampak. Bila tak nampak, kalau berpagi-pagi kita sampai berpetang-petang, sudah kita banyak menghabiskan pikir rasa pikir rasa pikir. Semua penglihatan kita dengan jurusan kehidupan ini berhubung dengan hawas, mata yang nampak, telinga yang mendengar, semua perhitungan yang nampak saja. Jadi bila masuk tempat ini tak ada benda, jadi makan masa sekali. Kalau kita nak tarik balik dia punya perhubungan dengan alam nampak ini, berat sekali lah peringkat awal itu. Tapi kalau kita sudah faham, kita sikit-sikit tarik ke pusatan tumpuan, lama sudah bina pusatan tumpuan dengan kuat, maka yang susah itu akan jadi senang, yang senang bertambah senang. Maka titik tolaknya itu bermula daripada pengetahuan ilmu yang kita katakan tadi, pengetahuan yang kedua, 2 pengetahuan sampai kepada 1 pengetahuan. 1 pengetahuan itu menjadi pemutusan kita. Putusan itu mana niat kita. Niat itu mencetuskan hal, rasa yang selari dengan apa yang kita sudah putuskan. Dan hal itu pula mencetuskan amal, menggerakkan lidah dan anggota kita selari, selaras, setimpal, setuju dengan hal itu dan dengan kehendak itu dan dengan ilmu yang kita sudah membicara tadi. Tadi 2, 3 gabungan, tahu, putusan, rasa, kata buat. Dia bersekali sebenarnya, tak putus. Bayangkan kalau tahu kita, saksi kita, tahu kenal saksi rasa kita itu bersekali, benda yang satu, dan kemampuan kita pegang pada benda yang satu itu dengan lama masa, pastilah tenggelam orang itu, pasti dia akan tenggelam dengan benda itu. Yang jadi masalah kita ini nak pegang lama masa itu, sebab kita masih ada bayangan, atau masih ada lagi perhitungan kita, persengkaan kita, perhitungan kita yang lain daripada dia. Yang mana yang lain daripada dia kita nampak itu tak ada kena-mengena dengan dia, tak berhubung dengan dia. Sedangkan penerangan itu tak ada kenyataannya. Ada sesuatu yang terlepas daripada genggaman dia. Tak ada. Semua yang ada ini menunjuk pada dia. Itu astaghfirullah mimma siwallah. Aku mohon kepada Allah mimma siwallah, daripada yang lain daripada Allah, lain daripada Allah. Mimma siwallah. Wa kullu syai'in, dan tiap-tiap sesuatu itu yaqulu Allah. Tiap-tiap segala yang ada ini yaqulu Allah, semuanya menunjuk mutlak hanya kepada dia. Itu yang kita baca istighfar dalam zikir. Astagfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu Allah. Astagfirullah mimma siwallah wa kullu syai'in yaqulu
membawa kehadiran. Paham makna hadir mana? Kupohon kepada Engkau ya Tuhan, yang amat murah, yang amat mengampuni segala dosa. Kupohon sungguh-sungguh astagfirullah mimma siwallah. Tiap-tiap barang yang lain daripada Allah. Kupohon. Mana pusatan itu buatan. Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Dan tiap-tiap sesuatu itu yaqulu Allah, sentiasa, semuanya, tidak terlepas satu pun menunjuk kepada Allah. Jadi itu menjadi dasar istighfar. Lepas itu astaghfirullah rabban baraya, astaghfirullah minal khataya. Ya, itu minta ampun pula lagi. Rabban baraya, ya, minta ampun Tuhan, ampunlah minal khataya, segala khata, kesalahan, tangisan pengampunan. Sebelum kita masuk di wilayah zikir itu minta ampun sebagai hambaan. Banyak tafsir, banyak kurang kita dalam beramal, dalam keberadaan ada kita banyak terlepas pandang. Ya, jadi niat itu bila sudah jelas terang-terang niat itu kehendak tadi dia mencetuskan hal-hal membawa kepada amal, dan amal itu membawa kita kepada melepaskan kekacauan, ya, kekacauan susah di dunia dan di akhirat, bahkan membawa kita kepada maju jaya cemerlang dunia wal akhirat, terlepas mundur gagal malam dunia wal akhirat. Ya. Dan maka dari manakah datang amal itu? Dari manakah datang hal dan amal yang mencetuskan maju jaya cemerlang sekaligus menyelamatkan kita mundur gagal malam? Dari manakah datang hal dan amal itu? Cetusnya rasa sehingga membawa pada diri kita berbuat itu daripada ilmu. Dari manakah ilmu itu datang? Daripada fikir. Nampak berhubung. Fikir mencetuskan keputusan. Keputusan itu membawa kita kepada hal yang senari dengan keputusan itu. Hal membawa kepada amal. Amal itu membawa kepada selamat. Amal tetap gembira, bahagia, selamat, sejahtera. Membawa kepada amal itu membawa kepada maju jaya cemerlang, terlepas daripada mundur gagal malam. Maka disoal dari mana datang amal yang kita tercapai itu? Dari mana datangnya? Daripada ilmu. Dari mana datang hal dan amal itu? Daripada ilmu itu datang dari mana pun? Daripada tafakkur. Kembali balik tafakkur. Jadi tafakkur ini, pikir manusia ini dia ilmu sentiasa. Jadi sebab itu orang yang sudah sampai darjah pemikiran yang tetap, dia dah tetap pemikirannya, dia tenung apa juga, dia tak lari, dia punya sudah masuk, dia punya pasak itu. Itu yang dia pergi di mana pun, kisar dia bagaimanapun, sebab pikirnya dah pasak, dah tak keluar daripada medan dua itu. Mendepani makhluk, menampakkan khalik, mendepani dunia, menyatakan akhirat. Engkau hantarlah dimanapun, pikirnya tidak keluar daripada wilayah itu. Kalau orang yang pikirnya sentiasa tidak keluar daripada wilayah itu, pastilah siapa juga dia orang itu, dia akan banyak hadir. Kan? Kita yang jadi susah nak hudur ini, susah nak hadir, ingat tumbuh berkekalan itu, mana pikiran yang belum ada macam itu lah. Jadi kalau kita nak jadi orang yang hadir, dapat pikiran macam itu. Jadi sebelum nak dapat pikiran macam itu, faham dulu pemikiran tu ada macam itu. Oh dah faham, oh dah nampak, baik. Sudah nampak, nak pantau. Mana dapat kita pegang. Itu latihan itu. Ini majlis macam ini, kita berhimpun ini, satu sudut kita menerangkan, tapi dah faham, tinggal semua penerangan itu masuk dalam. Tujuan ilmu penerangan itu
supaya dah kita faham, oh dah nampak. Tapi bila masuk dalam itu kan sunyi sepi pula. Sunyi sepi, tubuh badannya sunyi lain macam. Kali tidur tubuh itu tuan aku nak biasanya sunyi macam ni tidur. Kebiasaan. Bila ada program dalam itu. Kalau sunyi senyap, pikir tak ada, semua zikir. Tenang macam. Ya, maka tubuh kekal. Kalau tidak awas, perhati, jaga perekon, dia masuk lagi. Tidur. Jadi zikir lain pula. Harus itu. Kena awas juga, perhati, pelihara kawan. Waktu kita tunggu dulu semua itu. Sebab dia banyak gelombang-gelombang kebiasaan di dalam itu. Latih sedikit demi sedikit. Sehingga kita berkemampuan bila duduk majlis ini sudah mahir nanti. Kita sudah cekap. Cekap memalingkan tumpang. Dia ada gelombang. Macam tadi kita sudah beramal tiap-tiap malam. Bila masuk saja bilik tidur, ingat saja niat nak tidur saja. Terus mata jadi kecil menjadikan sepas. Dia pun berjalan jadi macam sikit. Letak tu hilang terus. Mahirnya hilang diri. Sudah boleh. Ya Allah, beramal pada kecil. Ya, beramal pada kecil. Ini sama juga. Beramal berzikir ini kita berhimpun sembahyang, khasnya sembahyang. Memang dia ada gelombang dia. Kalau kita buat itu, masalah sekarang bila kita masuk sembahyang, buat sembahyang, amal itu yang kita buat hanya pada lahiriah, pada zahir saja. Bila zahir saja yang kita buat itu, jadi dia lahirnya kita membuat amal sembahyang itu, tapi batinnya tidak ada kaitan dengan apa yang kita buat pada luar hari. Dia tidak berhubung lah itu. Macam kita satu orang masuk bilik tidur itu, lahirnya dia masuk bilik tidur, sudah tidur. Masuk dia bilik tidur, dia letak jasad tubuhnya itu di atas katil, dah letak. Tak tidur sampai ke siang, tak tidur, duk mikir. Begitulah kadang itu kita masuk wilayah ibadah. Kita boleh. Bila katuk dia tidur pula, terus tidur. Tapi nak mampu katuk dan duduk lama masa dengan dia, itu latihan sedikit demi sedikit. Pasti boleh. Sebab segala nikmat yang kita kecapi, yang seni, yang halus, yang kasar, yang sentiasa kita kecapi itu, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Banyak nikmat itu, tak dapat kita nak hisab, tak dapat kita nak kira banyaknya nikmat itu. Jadi jangan untuk kita kenang ingat bayang pemberiannya itu. Tak ada jalan yang boleh kita katakan susah. Tak ada. Sebab jikalau kamu nak menghisab, kamu nak hitung kira pemberian setiap detik, setiap saat itu, ada saja pemberian itu. Dan pemberian yang paling besar yang kita abai, yang kita cuai, pemberian hidup nafas ini. Dengan ada itulah yang lain semua boleh berfungsi. Kalau tak ada itu, habis. Itu nafas ini, wala nafasa lil abdi illa bi ni'matillahi ta'ala. Tidak ada setiap nafas bagi hamba itu, melainkan pada setiap satu nafas itu diberikan nikmatnya. Tidak sunyi nafas. Tapi kita nak menghargai nafas itu susah ya. Sebab itulah benda tak nampak. Ya, benda tak nampak dan benda itu berjalan lancar. Nanti mungkin bila
benda itu tidak lancar, barulah kita menghargai benda itu. Setiap manusia ini apabila dia ada sesuatu, maka ada sesuatu itu dia mudah mengabai, mencuaikan apa yang dia ada. Tapi apabila dia ada sesuatu, hilang apa yang dia ada, maka kehilangan apa yang dia ada itu menyebabkan dia mula menghargai bila benda itu dah tiada. Selagi benda itu ada, bila tak ada ataupun hampir tiada, mula ada. Waktu ada itu susah nak menghargai. Ini sifat-sifat nafsu, sifat-sifat diri yang lalai. Ini kita nak didik bentuk corak penuh halat tujuh supaya kita dapat terkeluar daripada sudut-sudut yang tidak membina kita, bahkan membinasakan. Ya, Allah. Ini kata di sini, adapun niat, maka hendaklah engkau menyengaja di dalam hatimu. Menyengaja di dalam hatimu itu atas menjunjung suruh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengerjakan sembahyang. Kalau sembahyang lah. Kalau ibadat yang lain lah. Ini bila sebut soal niat, ada pun niat, maka hendaklah engkau menyengajakan di dalam hatimu atas menjunjung suruh Allah. Itu pertama, sudut niat ini dia ada sudut kerelaan. Menyengajakan ini ada satu sudut bukan paksaan. Satu perkara yang kita buat pada tempat rela, tempat mana memang kita nak buat benda itu, kerelaan, bukan paksaan. Bila kita buat, kenapa rela itu? Sebab kita sudah sampai pada pemutusan ilmu, buat ini yang terbaik. Jadi tidak ada paksaan. Yang paling untung ada paksaan, adalah itu sahaja. Menyengajakannya, menyengajakan di dalam hatimu. Jadi tempat niat itu hati, ya, dalam hati, atas menjunjung suruh Allah. Junjung ini mengisyaratkan satu yang berharga, bernilai, bermutu. Kita junjung lah. Itu dia pakai kalimat junjung ni. Junjung ini isyari, mana? Satu isyarat, satu petanda menunjukkan benda ini berharga sungguh. Itu kita junjung. Ya, menjunjung suruh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengerjakan sembahyang. Ya, dengan mengerjakan sembahyang. Kalau sembahyang, kalau zikir lah. Kena ibadat yang lain lah. Kalau puasa lah. Dengan mengerjakan, junjung suruh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengerjakan. Jadi junjung suruh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan kerja, dengan buat ataupun dengan tinggal. Antara buat ataupun tinggal. Kalau yang disuruh kita buat, yang disuruh buat kita buatlah, yang disuruh tinggal kita tinggal. Junjung perintah ini, junjung suruh Allah Subhanahu wa ta'ala atau junjung perintahnya, sama ada buat atau tegah, itu junjung. Ya, maka kita junjung perintah itu suruh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan mengerjakan, dan kerjakan itu dengan menyempurnakan. Buat dengan sempurna. Di satu terang jelas nyata apa kita nak buat. Bila terang jelas nyata apa kita nak buat, maka kita buat itu dengan hati-hati. Ini yang aku nak buat, dan ini yang aku nak buat. Tidak ada paksaan, itu kerelaan sahaja. Ya, dan kita buat itu pula, kita buat itu semata-mata menjunjung, membesarkan. Ada sudut membesarkan dia, ada sudut memuliakan dia, menjunjung satu perintah dia. Jadi kita mengangkat tinggi perintah itu. Ya, dan
kita buat itu pula dengan menyempurnakan. Sempurna itu dengan apa? Dengan memelihara. Pelihara apa? Pelihara yang merosakkan amal, yang membatalkan amal, yang merosakkan amal, yang mengurangkan. Jadi buat dengan sempurna. Sempurna dengan memelihara. Memelihara yang membatalkan, yang merosakkan, yang mengurangkan. Yang membatalkan itu kalau tidak syukur syarat dan rukun, batal lah. Pelihara itu. Ya, yang mengurangkan amal ini pada sudut kalau kita buat amal-amal itu tinggal yang sunat, buat yang makruh campuran pula, jadi kuranglah. Dan memelihara juga daripada yang merosakkan itu dikait dengan ada riaknya, tidak ikhlas, itu merosakkan amal pada batinnya. Itu mana menjunjung perintah dengan berbuat dengan sempurna dengan memelihara yang membatalkan, merosakkan, mengurangkan. Dan sekalian itu kita buat, kita junjung semua itu dengan hakikatan membuat dengan sempurna dengan memelihara tadi. Semua itu semata-mata bagi zat lillah, bagi zat yang wajib wujud. Semata-mata kita buat itu bagi zat, bagi yang maha ada tadi. Mendepani aku yang ada, semua yang ada ini refleksinya, ya, pantulannya menunjukkan kepada dia yang sebenar-benar ada. Sehingga yang ada aku nampak ini macam tiada. Mana tidak boleh ada segala yang ada ini kalau dia tidak pilih untuk mengadakan. Mana ada yang ada pada nampak mata kasar ini bergantung, berdiri dengan yang lainnya, bukan dengan sendiri. Adapun ada yang sebenar-benar ada itu ada tersendiri, ada dengan sendiri. Qiyamuhu binafsih. Adapun ada yang lain itu qiyamuhu bighairi. Masya-Allah, itu semata-mata niat karena Allah bagi zat. Dan di samping itu apa lagi katanya? Ikhlas bagi zat karena apa? Karena mengharapkan rahmatnya dan takut murkanya. Jadi ada harap takut pula dalam amal itu. Itu kata seram sejuk tadi itu. Kita duduk itu kita harap amal kita ini diterima, takut tidak diterima sebab majlis kebesaran. Ya, karena mengharapkan rahmatnya dan takut murkanya dan menuntut hampir kepadanya. Tuntut qarib pula. Jadi dalam amal ini ada sudut menuntut hampir, bukan jauh, bukan ba'id, qarib. Jadi lagi kita beramal, lagi keberadaan ada kita pada titik ada itu, ada yang membawa pada qarib, bukan ba'id. Itu bagi orang yang hudur, bagi orang yang ada hudur qalbi, orang yang hadir hatinya, ingat hatinya. Ingat hati itu berhubung dengan di mana pencerahan ilmu yang sudah sampai pada pencerahan itu, sedar dia yang maha ada, yang sebenar-benar ada, mendepani segala yang ada ini, ada lebih ada dia. Kalaulah pada pengetahuan kita yang sebenar-benar ada itu hanya dia, tandanya hudur. Hudur kita pada dia lebih pada yang lain. Sebab itu bila pengidupatan kita atau pengenalan kita, tahu kenal saksi rasa pada ada yang sebenar ada itu, susah dah kita nak lupa. Susah kita nak lupa dia sebab semua yang ada menunjuk pada dia. Ya, menunjuk pada dia. Kalau sekalian yang ada ini tiada, mana tiada, tidak boleh ada dengan sendirinya. Bahkan ada yang ada semua ini berhajat, berkehendak kepada yang mengadakan. Kalau itulah kepahaman kita tentang perkataan ada sahaja, tandanya hadir kita patut di mana? Dengan dia atau lain daripada dia? Pasti itu penerangan ilmu. Tapi walaupun penerangan ilmu terang jelas nyata begitu, oleh kerana kita ada kebiasaan, tabiat kita yang kebiasaan selalu lupa. Kita sudah biasakan diri kita dengan keadaan ghaflah, lupa lalai.
lepas diri, bebas diri, biar diri itu lalai. Walaupun tahu tak jadi juga. Ini kalau ada 10 tahun beramal lalai, nak ubah itu akan masalah. Kalau buka pintu itu pun itu benda yang nampak. Kalau kita sudah biasa buka pintu itu, tangan kiri hari-hari, katalah kita decide, you know what, today, hari ini aku nak buka pintu tangan kanan, tak buka tangan kiri lagi. Sebagai tanda, contoh, itu pintu yang nampak itu. Sampai depan pintu tangan mana itu? Itu yang nampak. Ini hoplah, lupa lalai. Ini lagi-lagi lah. Itulah. Siapa-siapa yang betul-betul berkehendak, pasti dia boleh. Dia kena usaha. Itu terpulang masing-masing. Ya, banyak mana kehendak kita. Kalau betul kita nekat aku hendak, tidak akan berusaha lain lah. Tidak akan pastilah. Sentiasa awas, perhati, jaga perakawanlah. Di mana pikiran, di mana perasaan, di mana perkataan perbuatan kita. Adakah mengukuh, membawa kita kepada bersatu teguh, kuat kukuh, kudur hadir ingat tumpu itu, atau bercerai rubuh lemah lumpuh pada hadir ingat tumpu itu, bahkan bersatu teguh pula waflah lupa lalai. Wala'iyadillah. Ya, menuntut hampir daripadanya, dan engkau ingat akan yang demikian itu nikmat daripada Allah dan taufiknya dan hidayahnya. Itu akhir sekali kita ingat semua itu nikmat pemberiannya, ya, taufik hidayahnya, ya, itu akhirnya. Akhirnya itu taufiknya dan hidayahnya. Nah, jadi semuanya itu di samping kita semata-mata kita buat itu bagi zat dan mengharapkan rahmatnya, bimbang takut pada kemurkaannya, menyebabkan kita sentiasa berjaga-jaga lagi, takut membawa kepada penjagaan yang lebih teliti, bukan takut membawa kita kepada hilang pertimbangan. Takut di sini takut yang sehat. Takut yang tak sehat berada juga, itu takut yang negatif, terlampau takut, itu merosakkan. Takut yang membina, bukan binasa. Takut itu. Takut di sini takut yang membangkitkan kita bawah itu dikehendaki. Ya, takut pada murkanya, harap pada rahmatnya. Ya, dan sekaliannya itu di samping itu kita menuntut hampir kepadanya, dan kita ingat semuanya itu, ya, semuanya itu apa? Demikian itu nikmat daripada Allah yang berkemampuan kita tadi terang jelas nyata niat kehendak kemauan itu, kerelaan itu, ya, dan kita buat itu dengan sempurna dengan melihara pada membatal, merosak, mengurang. Sekalian itu semata-mata bagi zat, dan semata-mata bagi zat karena mengharapkan rahmatnya, takut murkanya, tuntut hampir. Maka semua itu kita ingat ini semua pula pemberian dia. Jadi tidak ada pengakuan pula, tidak ada keakuan diri. Pandang ini semua yang aku mampu ini, itu pemberian dia semata-mata. Timbul tak syukur, itu kerangka niat, ya, kita sebut niat itu kerangka niat. Nah, kalau kita recap balik, mana menyahadakan niat, mana kerelaan, kehendak, kemauan, idaman hati itu tidak ada paksaan. Satu, ya, maka di samping itu kerelaan yang kita nak buat itu hadirnya tempatnya dalam hati, ya. Kemudian itu bila kita buat amal itu, yang kita buat dalam hati itu apanya? Semata-mata kita buat itu dengan memusatkan tumpuan tidak pada yang lain lagi. Niat kita di dalam kehendak kita tertumpu semata-mata menjunjung perintahnya.
tidak ada yang lain lagi. Tunjuk perintah itu dengan berbuat dengan sempurna dengan memelihara, pelihara pada yang batal, merosak, murah. Sekalian itu semata-mata bagi zat, ya, karena harap rahmatnya, takut murkanya, tuntut hampir kepadanya, dan sekalian itu kita ingat pemberian nikmatnya, ya, pemberian nikmatnya, taufiknya dan hidayahnya. Itu lengkap kerangka niat, ya. Jadi kita latih sudut, bila kita ingat dia, ingat kita. Ada sudut kerelaan, satu sudut. Ada sudut menunjuk perintah. Menunjuk perintah dengan berbuat, takkan tunjuk perintah tak buat pula. Tunjuk perintah dengan berbuatlah perintah dia. Berbuat dengan sempurna dengan memelihara. Pelihara apa? Yang membatal, yang merosak, yang murah. Sekalian itu semata-mata bagi zat. Kenapa semata-mata bagi zat? Karena harap rahmatnya, takut murkanya, menuntut hampir kepadanya. Dan kita ingat semua itu pemberian nikmat, pemberiannya, nikmatnya, dan taufiknya dan hidayahnya. Itu kerangka. Bila kita sebut niat saja, itu catat. Ada sudut tunjuk perintah, ada sudut buat, ada sudut menyengajakan, ada sudut buat, ada sudut kesempurnaan, ada sudut kesempurnaan, ada sudut memelihara. Pelihara itu pada 3 sudut, semata-mata bagi zat, tuntut hampir, takut rahmat, ya, tetap harap rahmatnya, takut murkanya, tuntut hampir kepadanya, dan sekaliannya itu kita ingat, ya, semata-mata nikmat pemberiannya, taufiknya dan hidayahnya. Mudah-mudahan dengan penerangan itu sudah jelas baginya. InsyaAllah kita akan membuatkan pikir kita. Amin ya rabbal alamin.